Burian itu hatta tamulai maparminggota marede hitasian bukede HKWP nomor sia ayat 2. Marhite-hite gorni debata ama do gornya nakna Tuhan Yesus Kristus do gor riton di porbadia natu palangi do tanoon. Amin. Di alo debata do akan na cuka roha alai dileo do asini rohana tu akan na serek marroha. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan amanami na di banua gijang molia tema di rohanami tuho ala dilon ho anakmu nasasadai tuhami jala di paloho hami siang gonggoman di sibolis upangido hami tuho saya ramoti hami di bagasan hatam asa margogo hami jupa masa hasusan dot hagogotan sa sesama dosa nami dohot pangalosion nami di hatam na badiai asai parbadiai maruhan nami marhite-hite todim jala pamasuk kami tu hangoluat sogot asa pujon nami ho disi rodi saleleng ni leleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret dita. Gar-gar asini
Tangion hamu mapati ni debata di minggu 10 sada dung Trinitatis sadarion ima natar surat di 2 Musa 20 ayat sada sahat tolu. Dung diatur hot debatama sude akka hataon nin nama ahu do Jehovah debatam na parwah perho siatanu Mesir sian bagas parha tubananmu. Dan jadi marakup ahu adong dewatam ima sahatna atong rak mangido gogo mahita siat tuhata dewata ale Tuhan dewata sai pargugui mahami mangulaho naho bartu patikmi amin. Mari dihita. Tatopo tima dosat tanagudangi tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasohatu dosan sitopa nasa adong paruhum natigor namanguhumi jolma manusia. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesuan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah nungaw pupalahu pasisi akka pangulasim songon obun. Jala songon obun na manorop akka dosam. Say mulak moho tuahu ay haudo si paloho. Hasangapon nga debata na degijang. Amen. Epistel
hatani debata turpuk di mingguta minggu 12 dung Trinitatis sadarion tersurat di Roma 12 ayat 10 pitu sa 20 sada. Unang baloson hamu najat aloni najat rikoti hamu ma nadenggan dijoloni halak saluhukna. Molo tarbae itap na tarpatu pahamu tiop hamu madame maradopon halak saluhutna. Hamu akan nani halongan unang hamu marlulu pasat hamu ma rimasi tu debata ay tersurat do di ahu do pamaloson ahu pamaloson ninna Tuhani. Ope jupa male musung lehon ibana mangan jupa mauas ibana painum ay songon na pagugukon gara doho tu atas uluna anggo dibaiko songoni. Unang mataluho dibahain hajahaton alay taluon ma hajahatoni marhite-hite na denggan ido sahatna martua do akka na tumangingon hata ni debata jalan nau piopsa. Amin. Maret deita. Tidakkon ma hapor siotay songon na hiya tidakkon nidongatta sa hapor siaon ti sadok portubion rap maddo mahita. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan itubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di porbadia andorang so haubuang ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman di silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuban wa turu dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disimay bana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate. Ahu porsia diton di porbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do dihasesan ni dosa do dihatai namandok mulak mangulu sugot dang ni halak na mate doho di hanguluan nasora suda. Amin. Salam horas madhita tabegema warta jemaat kita nasa minggon imat tanggal 22 Agustus tahun 2021 guarni mingguta minggu ke-12 dung Trinitatis topik minggu halak partigor
di hadapan ni debata orang benar di mata Tuhan. Warta umum na sorang na di hari Kamis 12 Agustus tahun 2020 sada di basa-basa tu hatta sada dana bawa di keluarga ni amata hasudungan panahatan nainggolan tubuh ni inata dorsita boru pintu batu maringanan di jalan Hang Tua ujung perumahan Bukit Mutiara Permai 3 Blok H nomor 44 sektor Pintu Angin Sukaterus. Nah di hari Selasa 17 Agustus tahun 2020 sada di basa-basa tu hatta sada dana boru di keluarga ni amata Metias Pardomuan Siregar tubuh ni inata Destiarni boru Tapuolon dari Jalan Kapur 2 nomor 24 sektor Padang Bulan Sada ipasdo dadanaki suang songoni natorasna namoding. Nah di hari Rabu 10 Agustus tahun 2020 sada nunga marujungolu inata lamria boru na 70 Oppu Junior umur 67 tahun maringanan di Jalan SM Amin nomor 80 C sektor Arengka Indah. 2 Minggu 22 Agustus tahun 2020 sada nunga jumolo marujungolu ni maringan munte umur 25 tahun doli-doli Jalan Pasir Putih 2 nomor sia sektor Penganyoman. Tuhan debatama na mga pulis sudah keluarga na ditinggal hoca. Suara kononia PHDI na melalui Zoom. Di hari Selasa 24 Agustus tahun 2021 pukul 15 WIB di Patupado PHDI na marhite Zoom link Zoom di Pasahat hari Senin 27 Agustus tahun 2021 ni sosohot tu amanami asa madhoti PHDI pertangyangan live streaming di hari Rabu tanggal 25 Agustus tahun 2021 pertangyangan live streaming pukul 19 WIB dengan channel Suara Pergudungan. Suara Diakonia ulang tahun. Tusude ruas ni huria nama ulang tahun hari hatu tubuh dot ulang tahun pardongan saripeon perwagason siat tanggal 22 saat tanggal 20 Agustus tahun 2021 parhalado dot huria HKBP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun hatani debata sian Jesaya 22 ayat 2 idama debatado hatu auku ibanado huhaposi jadi dang mabiar au ai Tuhan Jehovah do hagogoku dohot puji pujoku dohot menjadi hatuau diau. Jemaat yang sakit tatangnya kema ruas ni huriata namar sahid na di rumah sakit do na di Jabu songon na tersurat di tiktingon anggiak ma di dauni Tuhan persahitoni ruas ni huria na taholongi i songon ni ma tikting na keuangan tajahama di na adong di warta di hita songon ni ma tikting di minggon Tuhan ma na masuk hita. Maret de mahita. Tuhan ku
Kami ini di batana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan pai. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus, hata ni debata di parmingguota sadarion, Minggu 22 Agustus 2020 sada tersurat mai di Psalmen Bidu 34 mamukasian ayat 12 rodi ayat 10 songonom matar surat di si tapai huti hukma soso makabiari jahuba Roma hamu ali akka anaha manangihon hatakon asa huajar hotu hamu partureni biar mida jahuba ise do bawa nama kalomohon hanguluanon maka holongi ari-ari marnida nadinggan sai jaga madilam maradopon hajahaton jala bibirmu maradopon pakuling si paoto-oto sumuruk maho sian hajahaton jala ulahon nadinggan lului hasonangan jala pareak mai sai manatap do mata di jahuba tu akka partigor jala pinggolna tu anggu nasida matua aloni akka sibaen najak do bohini jahuba asa disiapon sian tanoon barita nasidai mangangguhi do akka partigor gabe ditangihon jahuba do jala dipalua nasida sian hagugutan nasida sudena disido yang go sahakna huria nah hinaholongan di bagasan guarna itu hatta Yesus Kristus damang dohot dainang haang gipinaribot manang di dia pehitan waing madohoti parmingguon sian huria tah kabipi pekan baruon macelas rohata di partikian di hari minggu dan nilehon itu hani di kita marsaur dohot ibana jala oma patugu ho parsaurata songon ruas di tonga-tongani keluarga karena marhaha maranggi songonima di tonga-tongani huriatta hamuna nahina holongan macai rikok do natadok nilai di bagasan ngulut tahun. Hinarikot ni nilai, molo tado nilai ala odo sada sipai huti huton namad dasori akka ulaon panatapan dinggulu parange songoninang sipatu paon di bagasan nguluon. Jadi molo didok nilai lapatan ini omma sesuatu yang dijunjung tinggi jalamat sai arga molo di hata batak jala molo taulahoni lasmaro hatta alai molo adong halak nama ngalaosi buruk mahita terganggu mahita omma nilai jala alamat say dinggan nilai lomoro hatta naeng pateattoni tu akka sudut na mangihut tu akka yanakon tu akka pinoparta jadi bolo dihita halak batak tentu tadok manilayon termasuk mai adat manang dalih songon dalihan natulu mace argado dihita jala oddo rupani nama maddasori akka parsaoran dohot akka pangulaotta sokon halak batak kita sokoni manang dihita akka na porsea ahado nagabe nilai nagabe ujahan gabe panduan jala sipai huti-hutot tadi bagasan nguluon jala iman nanaing tapeop terus saliring ngulutta ala tahilala sitong jala argai Kalau tadok rupani arga buido marlapatani dang alani nilainya marang nominalna.
Ay molo di hata Indonesia di dok rupani berapa harganya ini. Alai molo di hata bata macai harga doi padang boy suhatat terupani holan marhiti-hiti nominal na manang sedia hargana molo di hepekon. Halai molo idok rupani macai harga doi lubisian argani manang na sedia gurang pe rupani hepengna boy do gabi umarga molo tapeop nilayon. So ngoni manang dihita halak na porsea marhite-hite turpukon dipaingok dihita abua adonggo dihita sada nilai manang las odo gabi palsafah ngolu niak kana porsea so natin naringoto ni panurat ni parpesalmen di son ima hinarikot ni biar mida jahuba takut akan Tuhan biar mida jahuba tu marharorowat doi sian panadaon natakas pabuah hita na tinoppa ni debata ibana na manoppa hita ibana na manguluro di saliling-liling na alay hita parsatokinat do ang gunguluta maka persyai pabuah biar mida jahoba odo na hula-hula di surat to nang di buku pesalmen dohot nang di buku podai biar mida jahuba ido gabe parbulan ni pangatusion dohot habisuhon biar mida jahuba odo maba kita tahu madok mauliate jala mabahin hita sahat tu hanguluan namar hasonangan alani hamuna amang doho inang di hala Israel sadiri baca argado mulai dok rupani biar mida jahuba nang pedang di ida marhite-hite si malolong tahun Tuhan debata alai ala pakilaan dohot nilai biar mida jahubai oma bahen hala Israel gabe bangsa na tarpasu-pasu so nataboto amang doho inang di hala Israel odo sada dasor ni ngolu na sida biar mida debata manang mida jahuba dang namar lapatan ni mabiar so biar ni sasahalak panakko mamereng polisi manang biar ni sasahalak na mangulakon hasalaan gabi mabiar ibana tu natorasna alai moloido ison biar mida dibata tutumar haroroa don ala mabiar hita mangalaosi patik ni dibata jala mabiar hita dang taulahon dia do lomoni rohani dibata di bagasan ngulutta di hala Israel sendiri odo na piniop na sida dalam mulut ingot amang inang di hala Israel sada do na disuat to nakanatoras tu kay nakonna so na tersurat 5 Musa bidu onomi tangihon ma ali Israel sema Israel tangihon ma ali Israel anggo jahuba di batatai jahuba sasada sado tangihon ma marasing doi tu hala gori tu hala Junani mohlo hala Junani haporsiaon nasida panadaon nasida marhite-hite parnida addo ido molo tapai huti rupane filsafat ni hala Junani bangunan ni hala Junani dohot akana asing sian pamerengat do so naido si Thomas saliling sohwida dang porseau jadi bolo hala Junani borhat sian parnidan nasida alai molo hala Yahudi takas do didok tangihon ma marhite-hite na olo toktong manangihon alani mahamuna hinaholongan songon hala Kristek kita di bagasan pertikianon maca ergaro tong nang nilai biar mida jahuba on martudu-tudu doi tu sikap hormat tu Tuhan debata sahalinari dang alani mabiar ala mangulahon hajahatan manang hasalaon alai tutu si tutu ala tahilala ibana do na mangarajai di bagasan nguluta jalan namar mudu-mudu hita di bagasan perdalan ni ngulutaon di bagasan ima amang doh inang di pasahat parpesalmen waeng pudaon tu sude ala Israel nang tu hita di bagasan partikianon marhite-hite topik ni mingguta sadarion hala partigor diadupan ni dibata mace ergado gabi hala partigor diadupan ni dibata
molo pertibion lumomo do rohana gabi halak na burju alai molo dia lupa di bata didok do disi gabi halak partigor, orang yang benar di hadapan Tuhan Allah. Parjolo taida marhite-hite soso-soso ni par pesal menon diajarkon tunasida dipodahon nang tu bangsa Israel asa toktong ingok nasida. Jala ido sa sitong na amang inang ihita halak Kristen ta ingok do parsiajarata tuhata di debata maseriko doi apalagi di partikian nuaing maseriko dong na kanatora semangajarkon akapuda patiaton akan nilai-nilai tu akayanakon so naido nadi ayat 12 molo ido par pesalmen dison Roma hamu ale akka anaha manangihon hatakon tuturi kok situdo natoras mangajari mamudahon mamemehon akan adinggan tu akayanakonna jalan nilai-nilai pendidikan pengajaran songonido nang na pinasahat ni tuatta Yesus di tikina naing manaik ibana tu Banua Gijang lau mahamu tuliat pertibion jami tahu kamu ma barita nauli didi hamu mana sida laos didok do laos ajari hamu mana sida mangaradoti nasa hata nahu pudah Tuhan. Jadi nilai-nilai pembelajaran edukasi songonon odorana masih arga nang na pinasahat iturpukon ahama si peopota sian pangajarion biar mida jahoba hamuna amang doho inang doho kita sudir was nuhria na parjolo didok nakin di ayat 10 tolu manangise na makalomohon hanguluanon makaholongi ari-ari marnida nadinggan molo didok dison di ayat 10 tolu bahwa martudu-tudu do orupane tu halak na jongjong dia rupan di bata jadi dak kolat tu bawa alai doh tu boru-boru tu sude jol matahe halak na jongjong dia rupan di bata manangise na makalomohon hanguluanon maka holongi ari-ari marnida nadinggan lapatanna molo didok di ayat 10 tuluon makalomohon hanguluan matsai argado ngulutau jala idu asa tajaga hahi pason berusaha kita rupani menjaga pola hidup sehat molo marsahi kita rupani berusaha kita marubat molo masa penuaing aka virus di tonga-tongata berusaha kita menjaga diri asa selamat kita jadi matsai argado hanguluan non jala sudidu kita marhatu tuhoni soon halak Kristen kita tengok donang hata di wata Yesus bahwa haroroni ibana tu portibion lahoma buan hanguluan do jala pola marlubi-lubi Yesus datang ke dunia ini untuk membawa kehidupan bahkan hidup yang berlimpah-limpah manang napiga hali tajah hata ni dibata sahali do ngulutaw alani masai arga jala Allah hola sahali do ngulutaw di lehot debatama tu hita kesempatanon walo hita mangargahon nguluta marhite-hite ngolu na marmutu ngolu na ringgan ngolu na boy gabe pasu-pasu nang tu halak na asing asa songo kita halak Kristen masari kok don menjagahon hanguluanon termasuk do amanginang pola hidup sehat molo tadok ropani pola hidup sehat dada holan menyangkut pardaging tahun marhite-hite si panganon na bergizi na cukup marhite-hite olahraga istirahat na cukup majagahon hai pason apalagi nuaing protokol kesehatan alai dohot do nang hahi pason ni partot diota jadi pola hidup sehat rohani emanang na setuju manang dang hita tarboto do rupani sada nabui mabahen gabi marmaul ngulut taon rosahit memang alani rohatta partodiota dangadong disirupani pola hidup sehat alani molo turpukon badok tu hita mangargahon hanguluanon makalomohon hanguluanon
Buido marlapatan na manginang buado kita majagahon ngulut taon. Asa tutu kita rupani di bagasan ngulu na marmutu na dinggan. Jala so na itu hatta Yesus berkelimpahan. Alani unak pola gudang kita holsoan. Tutu situasi dang namuraon ta adopi. Alai unang ma say mangulu kita di bagasan na holsoan. Holsoan taringot tu sipatu paon, holsoan taringot tu akaparsaoran, holsoan taringot tu sahit dohot akan asing. Unang ma pagudaku kita holsoan. Ugi muse tajagahom ma unang murah-murah kita muruk manang terimas. Di akapartikian nama olope dipanggil tu kita asa unang murah-murah muruk manang terimas. Ay molo saita olo kita terimas muruk aodo mabuat lasniroha energi nadong di kita ujungna gabi-gali kita. Jala asa toktong kita di bagasan na mangargahon nguluon hanguluan na pinasahat ni debata tapasiding maka parbada-bada. Melutung adong peaka hamaolon alay tapadaw maka berbedaan. Unang pagudaku holsoan, unang seulo kita mangulu di bagasan na tarimas, tumago mahita majagahon persaudaraan. Parhamarang gion. Om masada dalat ta amanginang pola hidup sehat dadaholan di pardagingon alay dohot donang di partodion. Napaduahon buado hita patuduhon mangolu biar mida debata di bagasan ngulu tahun napaduahon di dok panurat psalmet dison jaga ma dilam maradopon hajahaton jala bibirmu maradopon pakuling si pautoto. So nataboto amanginang dila marang pagabas taon ima sada ruas na met di pamatang taon. Alay nang met ibana buido gudang hasusaan korhonon nii. Ay marhite-hite dila didok di buku Jakobusi buido ro pamujion alay laos buido ro siani pamurayon. Alani songon apido dilay didok Jakobus. Dapat dok nang met ibana alay buido digalahi tobak na say balga. Nang met dilay alay buido irupani makorohon mara di kita. Hidu asay dok buku poda ni Raja Salomo poda 21 ayat 27 manangise na mangaramoti pamanganna mangaramoti todina sian hagugutan. Totu amang doho inang gabesi paingo doho di kita nang di bagasan partikianon. Buido alani hata makorohon hasusaan. Buido ala alus. Buido gabe tubuh mara nang ito ngatongannya kapersaoran. Alani molo ditikion toktong do di suarahot tu kita. Songon halak kristek kita. Asa olo kita mamakke ruas na meti. Ima dilat tado pamangat taon lahu makatahon hata na sitong. Makatahon alus na tutu. Hata na memotivasi. Hata na makkehei. Hata na patuguhon rohani akadongatta. Unang mahita mamakke ruas na meti. Dilat taon doho pamangat taon. Makatahon hata na bui mabahenjol magabi tersinggung. Gabi mabuang marah di tonga-tongannya kaparsauran. Songon ima nang dihita, songon ruas ni huria, manang dia pehita maringan rupani ditikion lam taboto do. Terbatas akak kesempatan ta makatai berkomunikasi do akamarsaur alai oppe bodo partikian dihita. Wado hita mangargahon silehon-lehon ni debata. Marhite hata do akapangatusion na dipasahak na tu hita. Unang be rupa di kita mabahen alus na buhay mabahen polemik manang buhay manabay si pikiran ni dongata
Tumago mahita rupani mangalehon aka hatana sitong pamiliton ni diksi manang hatana tutu unang songonedok ni halak batak unang gajang alai dangtuk alai jepek maralitelit. Tumago do hita makatahon hatana sitong hatana tutu dala ima si hanguluhonotta. Termasuk do amang do inang mamilit hata manang diksi literasi di bagasan partikianon di hamajuon di media sosial wado hita rupani mamilit hata istilah na cocok manang ise dong atta na takupi ayron go sada bangso di pertibion lomoro hana salitaringoti ikon adong hata juta adong go songonikan ditawar marupani pinahanne sedia pinahammon molo di dok rupani manang nasedia regana ikon adong go hata juta 1 juta 2 juta jadi molo ditawar rupani 700.000 nina dang diga di son pinahanon nina alebo asugari ra di harga ma pinahanai di sukum ma sedia ma pinahammon 1 juta dungi ditawar ma ba molo 1,5 juta ba molo 1,5 juta manang 1/4 juta molo dapok rohana torlehonon nadui jadi upikir amanginang termasuk do pamiliton ni hata pamiliton ni diksi lammalau mahita apalagi di partikiat tasunari halak Kristen narumikot tadok tahanguluhon babu halak Kristen hatana ikut tutu hatana songon nasiniraan di buku Efesusi saya labok mahatamuna songon nasiniraan jala hatai hatana patuguhon hatana apitro halidongan makehei bana jala mangalehon gugu napatuluhon naparpudi mangolu di bagasan biar mida debata disuarahon do marhite-hite turpukon songon na pinasahat ni Raja David ula hamu manadinggan mangula nadinggan totua manginang odo sada tanggung jawab di hita molo ta bigenakin episteli sian bukurom idok do disi ulah kamuma nadinggan unang talu hamu dibahin hajahaton alai taluh kamuma hajahaton marhite-hite aka ulaon nadinggan macarikok do hita nang di bagasat tikyon mangulahon nadinggan na khobar tulawoni rohani Tuhani termasuk madok mauliate ala pasu-pasu ni dibata di bagasan nguluta halak nabui madok mauliate mamereng godang ni pasu-pasu ni debata di bagasan nguluna halak nasongonido nasahat tu panadaw na takas biar mida debata olo mahita marpamuati olo mahita rade mahita memaafkan dang tikina benuaeng amanginang hita merasa paling benar ai di pertikyanon lam murah-murah nama jolo madrokon audo na sitong ibara nang sitong sumitong doau alemo luadong rohanara laho marpamuati manang majakot dongan kupikir ido hasurungan ni halak Kristen unang matalu hamu dibahen hajahaton alai talu kamuma hajahaton ni marhite-hite ngolu nadinggan di partikiatan wae ngamanginang ruas ni huria situasi nata adopi nuaeng di pemberlakuan PPKM satu tanggal 27 Marsugut tu tahirim do umibu hita ditikin aja pe jonohon patupahon aka parsauran doho parpunguan di huriata sude mahita nang ruas ni huria manangise pe hita marsidutu laho pauliulihon aka parsauran melotung along pena humurang di sana sini tu tugas tado baru kita rupani masih paingotan masih jujuan tu akka ulau naringgan unang masih salaan unang olanna mangintip hasalaan di donganna dau tumagot do kita rupani mamereng dia mana bui ta buat bagiatta peranta asa terpatu pahita akka nadumenggan alani di pargogo itu hatta mahita amang doh inang ruas ni huria manang dia pehita nuaing
Om mahata ni debata na patuguho rohatta. Molo pe ikon ta adu pinuayang pemberlakuan PPKM. Molo adong pe hita na ikon mendalani isolasi mandiri. Manang isolasi di tempat na itu Tuhan di pamaretatta. Gabi gugu mahata ni debataon. Paing untuk kita. Bahwa lomorohan di debata kita sahat tu hanguluan na dinggan, hanguluan na marmutu, hanguluan na hinalomohon ni Tuhani. Gariada gabi pasu-pasu kita nang tu akan na humaliak kita. Di pasu-pasu tu hatta mahita saluhutna. Amin. Martangiang mahita. Maulihate rohanami Tuhan alani hatam, hutangyo kami di bagasan tikyon. Manugihok kami itu ngulu na biar mida di bata. Asima roham Tuhan saya pergugoy mahami asa ngulu nami. Parange nami hobar tulomoni roham. Tutu mahami marhabiaran midaho. Jalaima Tuhan namad dasori. Gabi ujahan ya kaulaon. Parsaoram dohot akapakateon nami. Parhiti-hiti Tuhan nabui hami memakai. Sude pasu-pasumi di bagasan ngulu nami. Marhiti-hiti hata nami na paduguhon, hata na makehe, alus na labok, alus na tutu. So ngonima Tuhan nang akaparangin naringgan si patuduhonon nami. Pasu-pasu ma Tuhan sudi ruas di huriam dia kainganan. Di bagasna, dia kaulaon, dia kanasinakap ni roha. Ho Tuhan majuluani hami, asa saluhut na ulaon nami do parsauran nami, gabi hobar mai tulomo ni roham. Pasu-pasu Tuhan sudi akasakap pelayanan pakubasyon doh parsauran nami. Luas kami Tuhan, ruas di huriam, marsaur. Dia kapartikian na nilehonmu Tuhami. Marhiti dia kaparmingguon di huriam, kaparsauran doh nang parpunguan di tonga-tonga ni keluarga. Gabi dalam nami mamuji pasangap warm. Atong sa homa Tuhan ngulu, daging doh to dinami. Holan mangasahon guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita laos tapapungu ma peliata. Tatang Yakob ma pilihan naong tapapungon. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus, hupasahat hami ma siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na hucus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon pati buluhon harajao mo dito nga ni huriam dohot portibion.
buhay marohanami marhite-hite to dim, asalam hutadahami gudang nisi lehon-lehon mitu kami, asalam gir-gir hami madok mauliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di Banua Gijang, saya pinurbadia magwarmu, saya Roma harajaommu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur homadamena tutodim. Oras madihita sa luhut na,